Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Kepada segenap mahasantri yang kami banggakan, sebelum melanjutkan pelajaran jurumiyah, mari kita hadiah Fatihah dulu kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para masyayikh, kepada para muallif kitab. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi min syayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa fil kutubil lati ta'allamna nafa'allahu wa barakatuh. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fal ismu yu'rafu bil khafdi wa tanwini. Sekarang memasuki pembahasan mengenai kalimah isim. Bagaimana ciri-ciri kalimah isim? Bismillahirrahmanirrahim. Fal ismu mongko utawi kalimah isim. Fal ismu mongko utawi kalimah isim iku yu'rafu den weruhi apa isim. Iku yu'rafu den weruhi apa isim bil khafdi kelawan i'rab khafat. Bil khafdi kelawan i'rab khafat utawa i'rab jar wa tanwini lan tanwin. Wa tanwini lan tanwin. Wa dukhulil alif lan manjingi alif wal lam lan lam. Wa hurufil khafdi lan pira-pira huruf khafat. Wa hurufil khafdi lan pira-pira huruf khafat. Wa hiya utawi hurufil khafdi. Wahya utawi hurufil khafdi iku min wa ila lan ila wa an lan an wa ala lan ala wa fi lan fi wa rubba lan rubba wal ba'u lan ba wal kafu lan kaf wal lamu lan lam wa huruful qasami lan pira-pira huruf qasam, huruf yang dipakai untuk sumpah. Wahia utawi huruful qasam iku al wawu wal ba'u lan ba wa ta'u lan ta wa ta'u lan ta. Isim bisa diketahui yang pertama dengan i'rab khafat, atau bahwa isim itu bisa di-i'rabi jar. Itu yang pertama. Kemudian tanwin. Berarti ketika ada tanwin itu menunjukkan bahwa kalimat tersebut merupakan kalimat isim. Kemudian bisa dimasuki alif dan lam atau dimasuki al. Selanjutnya wa hurufil khafdi, dan juga bisa dimasuki beberapa hurufnya jar atau huruf khafat. Yang mana huruf khafat tersebut adalah min, ila, an, ala, fi, ruba, ba, kaf, lam, dan juga huruf qasam. Yang mana huruf qasam itu adalah wawu, ba, dan ta. Itu merupakan ciri-ciri atau tanda kalimah isim. Qaluhu bil khafdi. Maknahu utawi maknane khafat. Maknahu utawi maknane khafat lughatan ing dalem makna bahasa. Lughatan ing dalem makna bahasa iku atadzallulu, ngrasa ino, andap asor, wal khudu ulan DPDP. Wal khudu ulan DPDP
Wastilahan utawi maknane khafat ing dalam istilahe iku ibaratun tetembungan. Iku ibaratun tetembungan anil kasroti saking kasroh. Anil kasroti saking kasroh wa malan perkara naba kang ganti apa ma anha saking kasroh. Anha saking kasroh allati rupane kasroh tahdusu kang anyar teko apa ma tahdusu kang anyar teko apa ma inda dukhuli amilil khafdi ing dalem nalikane manjingi amil khafat. Inda dukhuli amilil khafdi ing dalem nalikane manjingi amil khafat kakaulika kaya pengucap sira rupane pengucap bismillahirrahmanirrahim. Bon, sekarang pembahasan yang pertama, makna dari khafat. Makna khafat sendiri menurut bahasa adalah tadallul dan juga khudu' atau bermakna sopan santun. Itu arti dari khafat. Sebenarnya istilah khafat itu ada juga yang mengatakan sebagai i'rab jer. Jadi antara jer dan khafat itu sama. Cuman istilah tersebut munculnya dari berbeda ulama. Ulama Kufah itu menyebutnya i'rab khafat. Tapi kalau ulama Basrah itu menyebutnya i'rab jer. Itu pengertian menurut bahasa. Wastilahan ibaratun anil kasrati wa manaba anha allati tahdusu inda dukhuli amilil khafdi. Menurut istilah, pengertian dari khafat itu adalah kata lain atau ibarat dari kasroh dan juga pengganti dari kasroh, yang mana hal itu atau harokat kasroh tersebut muncul ketika ada amil yang masuk. Misalkan lafadz zaidun. Lafadz zaidun itu nanti harokatnya dun bisa berubah menjadi din ketika dimasuki oleh amil khafat. Berarti amilnya itu baru masuk, kemudian barulah terjadi perubahan harokat. Seperti contoh kalau di sini bismillahirrahmanirrahim. Jadi adanya mim yang dikasroh itu disebabkan adanya ba yang masuk, yang mempengaruhi terbacanya kasroh huruf mim. Kemudian bismillahi-nya itu dikarenakan idhofah, ar-rahmani itu karena naat, ar-rahimi itu juga karena naat. Jadi kalau naat nanti i'rabnya mengikuti pada yang depan. Ketika depan dibaca jer, maka yang belakang juga dibaca jer. Tuh, kalau menurut istilah. Qaluhu atanwinu wa huwa utawi tanwin. Wa huwa utawi tanwin iku ataswitu nyuwara. Iku ataswitu nyuwara. Maksudnya ini pengertian tanwin menurut bahasa. Wastilahan utawi tanwin ing dalem makna istilahe. Wastilahan utawi tanwin ing dalem makna istilahe iku nunun nun sakinatun kang mati. Sakinatun kang mati, zaidatun kang tambahan. Zaidatun kang tambahan, tatsba'u kang anut apa nun sakinah. Tatsba'u kang anut apa nun sakinah akhirul ismi ing dalem akhire isim. Akhirul ismi ing dalem akhire isim lafdzan ing dalem lafate. Lafdzan ing dalem lafate. Wa tufariqu hulan misai apa nun sakinah ing akhirul ismi. Wa tufariqu hulan misai apa nun sakinah ing akhirul ismi khatton ing dalem tulisane. Khatton ing dalem tulisane.
li ghairi taukidin kedue liyane naukidi. Li ghairi taukidin kedue liyane naukidi. Sekarang pengertian dari tanwin. Tanwin menurut bahasa itu adalah at-taswid atau bersuara, itu namanya tanwin. Kalau menurut istilah yang dinamakan tanwin adalah nunun sakinatun zaidatun, yaitu nun mati tambahan yang terdapat di akhirnya isim dalam segi lafadznya. Kayak misalnya lafadz zaidun. Lafadznya zaidun itu seakan-akan ada nunnya di belakang, padahal itu hanyalah tanwin yang di belakang, tidak ada nunnya. Wa tufariquhu khatton, berbeda dengan tulisannya. Kalau dalam tulisannya nunnya tidak ada, penggantinya nun tersebut adalah ya bentuk tanwin itu. Kalau misalkan fathah ya fathahnya double, itu adalah tanwin. Li ghairi taukidin, kecuali nanti memang lafaz tersebut ditaukidi. Kalau lafaz tersebut ditaukidi kayak misalnya lafaz yadriban. Yadriban itu tulisannya yang belakang ada nun matinya, bukan kok di tanwin, karena itu menunjukkan makna taukid. Jadi seperti itu yang dimaksud dengan tanwin. Qaluhu wa dukhulil alifi wal lami. Wa dukhulil alifi wal lami. Wala farqalan ora ana perbedaan iku maujud. Wala farqalan ora ana perbedaan iku maujud bainal ma'rifati ing dalem antarane al kang ma'rifatake. Bainal ma'rifati ing dalem antarane al kang ma'rifatake karrajuli kaya lafat ar-rajuli. Wa zaidati lan al kang tambahan. Wa zaidati lan al kang tambahan kal harisi kaya lafat al harisi. Kal harisi kaya lafat al harisi. Wal mausulati lan al mausulah. Wal mausulati lan al mausulah kadharibi kaya lafat ad-dharibi. Selanjutnya tandanya isim adalah bisa dimasuki alif dan lam. Baik yang masuk itu adalah al-ma'rifat, al-zaidah ataupun al-mausulah. Yang penting al berarti lafaz tersebut sudah bisa dikatakan kalimah isim. Qaluhu min walahalan iku kedue min. Walahalan iku kedue min ma'anin utawi pira-pira makna. Ma'anin utawi pira-pira makna. Minha iku setengah saking ma'anin al-ibtida'u utawi makna kawitan. Al-ibtida'u utawi makna kawitan. Zamanan ing dalam zamane. Zamanan ing dalam zamane wa makanan lan ing dalam panggonane. Wa makanan lan ing dalam panggonane. Fal ibtida'u mongko utawi makna kawitan. Fal ibtida'u mongko utawi makna kawitan zamanan ing dalam zamane. Zamanan ing dalam zamane iku kaqaulika kaya pengucap sira. Iku kaqaulika kaya pengucap sira. Sirtu min yaumil khamisi ila yaumil jumu'ati. Sirtu lumaku sapa ingsun. Sirtu lumaku sapa ingsun min yaumil khamisi awit saking dina Khamis. Min yaumil khamisi awit saking dina Khamis ila yaumil jumu'ati tumeka maring dina Jumat. Ila yaumil jumu'ati tumeka maring dina Jumat. Wal ibtida'u utawi makna kawitan. Wal ibtida'u utawi makna kawitan al makani kang bangsa panggonan. Al makani kang bangsa panggonan iku kaqaulika kaya pengucap sira. Iku kaqaulika kaya pengucap sira sirtu minal basrati ilal kufati. Sirtu lumaku sapa ingsun. Sirtu lumaku sapa ingsun minal basrati saking tanah Basrah. Minal basrati saking tanah Basrah
ilal Kufati tumeka maring tanah Kufah. Ilal Kufati tumeka maring tanah Kufah. Nah, sekarang yang kita bahas adalah makna dari min yang merupakan salah satu dari beberapa huruf khafat. Walaha ma'anin, min itu mempunyai beberapa makna. Sebagian maknanya adalah makna ibtida atau permulaan, baik permulaan dalam waktu ataupun tempat. Contoh yang pertama adalah fal ibtida'u zamanan, permulaan waktu. Itu contohnya sirtu min yaumil khamisi ila yaumil jumu'ati. Saya berjalan mulai dari hari Kamis sampai hari Jumat. Berarti lafaz mulai dari itu merupakan makna dari min yang berkaitan dengan zaman atau waktu. Selanjutnya yang kedua wal ibtida'u al makani, atau min mempunyai makna permulaan yang berkaitan dengan tempat. Contohnya adalah sirtu minal basroti ilal kufati. Saya berjalan mulai dari tanah Basroh sampai tanah Kufah. Itu contoh yang kedua. Selanjutnya qauluhu wa ila. Wahia utawi ila, wahia utawi ila iku lintihail ghayati, tuduh maring tutuke tujuan. Iku lintihail ghayati, tuduh maring makna tutuke tujuan. Zamanan ing dalem zamane, zamanan ing dalem zamane, wa makanan lan ing dalem panggonane. Wa makanan lan ing dalem panggonane. Fa misalun tihail ghayati, mongko utawi contone intihaul ghayah. Fa misalun tihail ghayati, mongko utawi contone intihaul ghayah fi zamani ing dalem zamane, iku kaqaulika kaya pengucap sira sirtu ila yaumil khamisi. Maknane sirtu lumaku sapa ingsun, sirtu lumaku sapa ingsun ila yaumil khamisi, tumeka maring dina Kamis. Ila yaumil khamisi, tumeka maring dina Kamis. Wa misalun tihail ghayati, utawi contone intihaul ghayah. Wa misalun tihail ghayati, utawi contone intihaul ghayah fil makani ing dalem panggonan, iku kaqaulika kaya pengucap sira sirtu ilal kufati. Sirtu lumaku sapa ingsun ilal kufati, tumeka maring tanah Kufah. Ilal kufati, tumeka maring tanah Kufah. Selanjutnya adalah ila. Ila itu mempunyai intihaul ghayah atau sampainya tujuan, baik dalam segi waktu ataupun tempat. Yang pertama contohnya intihaul ghayah dalam waktu, seperti contoh sirtu ila yaumil khamisi, saya berjalan sampai hari Kamis. Berarti sampai hari Kamis itu merupakan makna dari ila. Selanjutnya contoh yang kedua intihaul ghayah dalam tempat, seperti contoh sirtu ilal kufati, saya berjalan sampai tanah Kufah. Sampai tanah Kufah. Nah, sampai itu merupakan makna dari ila. Selanjutnya qauluhu wa an. Wa min ma'ani halan iku setengah saking pira-pira maknane an. Wa min ma'ani halan iku setengah saking pira-pira maknane an, al mujawazatu utawi makna ngliwati wates. Al mujawazatu utawi makna ngliwati wates, melewati batas. Kaqaulika kaya pengucap sira, kaqaulika kaya pengucap sira romaitu as-sahma anil qausi. Romaitu balangake sapa ingsun. Romaitu balangake sapa ingsun as-sahma ing jemparing, as-sahma ing jemparing. Jemparing itu anak panah. Anil qausi ngliwati saking gendhewa.
anil kausi ngliwati saking gendewa. Gendewa itu busur panah. Jadi makna dari an itu sebagiannya adalah makna mujawazah atau melewati batas. Kalau di sini contohnya Roma itu az-zahma anil kausi. Saya telah memanahkan atau melemparkan anak panah melewati busur panah. Jadi ketika memanah itu kan anak panah melewati batas busur panah. Nah, itu yang dimaksud dengan makna mujawazah. Wa takunu lan ana apa an, wa takunu lan ana apa an iku bimakna ba'da kelawan nganggo maknane lafat ba'da. Iku bimakna ba'da kelawan nganggo maknane lafat ba'da. Ba'da iku maknane sakwuse, setelah. Kama kaya dene contoh. Kama kaya dene contoh fi qaulihi ta'ala kang tetep ing dalem dawuh Allah taala. Fi qaulihi ta'ala kang tetep ing dalem dawuh Allah taala. Rupane dawuh latar kabunna tobakon an tobakon. Latar kabunna yakti bakal nglakoni temen sira kabeh. Latar kabunna yakti bakal nglakoni temen sira kabeh. Tobakon ing tingkah siji, tobakon ing tingkah siji, antobakin sakwuse tingkah kang weneh. Antobakin sakwuse tingkah kang weneh. Jadi an selain mempunyai makna mujawazah itu juga mempunyai makna ba'da. Jadi maknanya an itu adalah ba'da. Kalau di sini contohnya latar gabunna tobakon antobakin. Maknanya adalah kamu pasti akan melakukan sesuatu setelah melakukan sesuatu yang lain. Maksudnya mempunyai makna ba'da itu setelah melakukan perkara yang satu baru melakukan perkara yang lain. Berarti mempunyai makna ba'da. Tobakon, ba'da, tobakin. Gitu loh. Qauluhu wa ala. Wa min ma'ani halan iku setengah saking pira-pira maknane ala. Al istila'u utawi makna ngluhuri. Al istila'u utawi makna ngluhuri. Kaqaulika kaya pengucap sira sa'idtu ala sudhi. Sa'idtu munggah sapa ingsun ala sudhi ing atase loteng. Ala sudhi ing atase loteng. Ada juga yang membacanya sadhi, bukan sudhi, sadhi. Bon. Selanjutnya adalah ala. Sebagian dari maknanya ala itu adalah makna isti'la atau di atas. Seperti contoh itu ala sadhi atau ala sudhi. Itu saya naik ke atas loteng. Itu makna dari ala. Qaluhu wa fi. Wa min ma'ani halan iku setengah saking pira-pira maknane fi. Wa min ma'ani halan iku setengah saking pira-pira maknane fi adzarfiyatu utawi makna dzarfiyah. Adzarfiyatu utawi makna dzarfiyah. Dzarfiyah itu maknane di dalam. Seperti contoh, kaqaulika kaya pengucap sira. Kaqaulika kaya pengucap sira al-ma'u fil kuzi. Al-ma'u utawi banyu. Al-ma'u utawi banyu iku fil kuzi tetep ing dalem kendi. Iku fil kuzi tetep ing dalem kendi. Selanjutnya adalah makna fi. Sebagian dari maknanya fi itu adalah makna dzarfiyah atau mempunyai makna di dalam. Seperti contoh al-ma'u fil kuzi. Air di dalam kendi, air di dalam teko. Itu arti dari fi, mempunyai makna di dalam, dzarfiyah. Selanjutnya waruba, qaluhu waruba. Wa min ma'ani halan iku setengah saking pira-pira maknane ruba. Wa min ma'ani halan iku setengah saking pira-pira maknane ruba
At-taklilu utawi makna ngidekake. At-taklilu utawi makna ngidekake. Sedikit. Kaulika kaya pengucap sira rubba rajulin karimin laqaitu. Rubba rajulin kidek ing wong lanang. Rubba rajulin kidek ing wong lanang. Karimin kang mulya. Karimin kang mulya laqaituhu tegese tetemu sapa ingsun ing rajul. Laqaituhu tegese tetemu sapa ingsun ing rajul. Selanjutnya adalah rubba. Sebagian dari maknanya rubba itu adalah makna sedikit. Seperti contoh rubba rajulin karimin laqaitu. Sedikit sekali laki-laki yang mulia yang telah saya temui. Nah, itu sebagian dari maknanya rubba. Jadi dari beberapa huruf jar, baik min, ila, an, ala, ila akhirih, itu mempunyai makna sendiri-sendiri. Ya, ini tadi sebagian yang telah disebutkan. Wa'lam wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.